O lau fesili lea Vui. Ua o oe ua, o ia o oulua uma, o oulua uma, ua lau fesili lea, ua laga o oulua uma matua mafanafana, o oulua foi ua matua mafanafana foi lua mafutaga ia Tuilaepa. O le fesili lea o ke tau fai atu. Faamata e o lava pea le malosi o le toeaina e fai ai le mea lenei mo lenei paeaiga. Le a sa lou silasila? Ua ou te iloa o le laga paeaiga lea na tea nei i le agai lea na faia maia, na fai mai e matua 500% lana agai. A lea ua amata ape foe a le toeaina ua amata i le oso o fonotaga, pei e foliga mai ua fai sina ona tamai fasi malo, pe tau faatu sina ona malo. O le vaega lea ou te tau avatua Vui, ua ou toe faitau atu, ua ou tau toe vaai atu i le mea lea ua tau tulai mai, e pei o le a toe tau manatua ai le taimi foi lele o Mataafa, tulou i aso ia, ma le Malietoa ina ua tau papae mai le tutoatasi o Samoa a o pulea, a o i ai Amerika ma Peretania ma tulaga po o ai e lilifa e o e au ia ai. O le a sou finagalo, po o le mea o tau manao le toeaina e tau sona taua. Ia Vui, ua agai ke silafia o mea o ia gagana nei. O taumafai le toeaina e fai se mea faapea i lona taimi, ona ai o le tatou pisapisa atu foi lele i taimi foi o sailiga malo i le mau, e pei na te le laloga aua leaga ou te le iloa pe na i ai ni ona tulaga faapena. O le a sou silafia sao o ia, o a ana mea natia le tau fai mai tua o lenei paeaiga, o le tele o le paeaiga ia a ua matua foi. O au ou te alofa tele i le toeaina Asiata ma ai foi ma Leiataua. O ke tuuaia le aualii lea, le isi ulupoo lea ma le isi ma ai foi ma Fonotoe a. Vaai atu lava i si toeaina ua pei ua afaina ua tau, tau dementia le mafaufau. Nei lava e tuufau lava e le aualii lena foi lele i si toeaina ina. Ia o le a fula lea? Leai ma se isi o, e leai ma se isi o laua gagana i mea nei, a la o matua tigaina ai lava ia. O le toeaina, ua tatau, ua tatau ona retire. Ah, tau ia na, tau ia na togi lana taula. Ioe. E le o toe aoga i faiva o tuaau e malemo ai. I ua malemo se toeaina, ae pei ona ou fai atu, ae talu ai o lea e lea e lalafi ai lava le kegi lea e lalafi ai i tua, ia i le mea lea, ia e te alofa i ai, pei lava ona ou fai atu au ia. Ia o la foi e oo foi le tatou tama o ai foi o Pei Tauiliili, a, o le fomai o le mafaufau. Ae fai atu i ai, fai mai ia Pei, a ua uma ona ou fai ou te tago e fai sana suesuega o lona mafaufau. A fesili atu la e Pei, o le a lava sau vaai faale faale tagata e a foi i le tulaga o le mafaufau, fai mai ua faaletonu le mafaufau. Talofa e. Ioe. Tatou tatalo mo si toeaina Atiaka ma aua leaga ua a fai nei o le mea lea o le a fai fai ma ia i te i ua tulou e le e le e leai se isi e na te aiaina le pule a le alii ae ko ngā mea ngā e fai fai oso ai se ma'i o si toeaina faaletonu faataunatinati atu ai a o lea e ia i le agaga faaaloalo. Ia, Leiataua, o oe le isi tagata e mafanafana le lua mafutaga ma le toeaina foi sa i ai. E sili atu lakalaka i ou mui. E le foi, o le foi la tau kūkū mamao oe. O Vui, e lei au e ngar kalawa a Vui, e sa fusifusi mo Vui. O le, e lei na no fai atu. A silasila nei Vui ma Leiataua, e le i amata lelei le 5 tausaga o le paeaiga lenei. Aua a fua i ai, Mati, Aperila, tusa o Aperila lea sa tatau ona fai tatou faiga palota. A, ia faatauto ai lava ma se faigamalo i lena taimi. O lea la e tau, tusa o lea lava tatou te i le paeaiga tuai. O lea e tau faauma lelei le 5 tausaga lea sa, lea sa sau ai Fiame. Faatoa amata lelei lava lea o le faitauina o le tatou 5 tausaga fou mai ia Aperila. Po o Mati foi. Ia po, ioe, po o Mati i le masina fou. O le uiga lena e le fai atu lau tala. Mati ia. Foi lele, talofa le toeaina po o le mea ai ua musu, ia ae sao ai la le afioga ia Vui po o le aualii ia. Ia po o le mea foi, it's the other way around. Po o le mea foi lele, O le mea foi ke ua tatou sese faapea e le o fautua ae ua fiu foi. Ia ua laga e oo ai lava ma lau fesili po o le a se fautuaga a si ona faletua. Ioe, ou te iloa Vui, o na e fai lou faletua. Ia lea foi e fai ia faletua o Godfather. Ou te le iloa po o le a le mea e aka ai lau tama. Pe au fai atu, ia, o lea foi e i ai lou aiga. O le uiga la o le faamatalaga, at some point e fautua le tiga o le aiga. Pe le ua lava ea lea. O le uiga lena lea na tau fai atu lau fesili i le Atua ma. Ua fiu. Ua fiu. O le koiga lea, ua le toe faalogo i se toalua, le toe faalogo i se isi. O le, e fai lau tala po o ananafi po o fai lau tala. Ua tolu interview atu i le EPA, ua vaai. O se tagata matua augata lava e tautala. Ia. Matua augata lava ua le malosi lona leo. O isi taimi moini ma tautala. Ae o le isi foi mea foi lele, ou te vaai atu i le toeaina, pei lava la manao e prove e le mafai ona tago se isi ana ia. Po o le a sana mea valea e fai, po o le a ni solitulafono o fai, o a ni mea na te talepea, e le mafai e se isi ona tago ia ana ia. Wow. So pei ia la le toeaina pe afai e toe sau faaupu, e foliga mai ua matua talitonu ai i le Harmony Agreement. Ia. Lona uiga e foliga mai la i lona mafaufau i le Harmony Agreement. Ua ola e faavavau ai. Fai atu ai foi o le aso, aua leaga e moni ai a, pei e foliga mai afai e isi tagata, ok, e i ai le possibility e molia, e ono alu i tafaigata. O lea foi tatou te faatalitali lea na fai le moliaga, tatou te le iloa po o le a ni mea na uia pe na ave fai ni ona fingerprint, e oo i le avega lea na ave ai le Laauli a le Malietoa, na matua, na tou i ai Vui, na tou i ai i le taimi lea. A lea na ona tau mai lava na molia, ae foliga mai pei na o se molia na ona logo i ai. Ae leai lava ni mea na tatou vaai atu o tutupu mai. I mean, o le mea ea o le Harmony Agreement ua faaola e faavavau ai le toeaina lea i luga o le fogaeleele lenei e pule ai lava ia i ana mea e fai. Ia silafia foi Asiata ma le faafofoga mai o le tatou atunuu, o le la Harmony Agreement lena ma Fiame. Ae e leai se, o lau lava tailo i ai, a o lau tuualalo pe afai e fausia e le faigamalo ma le taitai o le atunuu, a outou alolofa ia Samoa, faamuta loa nei ia le tulaga o le le migao ma le, leaga o lea e talafo mai i le faigamalo, o le faigamalo na filifili e Samoa, lafo i le alii Palemia, o le Palemia filifilia o le atunuu lenei o Samoa. Ua uma ona faatauto ma ua. O lona uiga, o le taumafai o le tagata e faatuala i ai i le taitai o le atunuu, lona uiga, e tau mai ai o lona faalemigao lena ia Samoa atoa. O moni lava lena. O lau la tuualalo, ua lava, ua lava leaga ua kiga fofoga o le atunuu. But it's time to put action into work, put words into action. Ua, o leaga o lea ua tatou iloa, o le ai lava se faamatalaga o le mea lea, o le fou malo. Sen leoleo e, sen leoleo e arrest mai ma loka mai. That's treason, other treason. O i ngā foi, pe ana fai atu, e afai e tatou te tumau ai pea faapea, ia, mai lava si toeaina ua matua ma, ae, e leai la e le amiotonu le mea lena. O le amiotonu, o le tagata ua matua, ua tatau ona ia te ia le tofa manino ma le tofa loloto e fua i luma, fua i tua, o Samoa la e tapuai. Ae afai e leai, o le tonu sao lava, alofa ia Samoa ae tiai, ae o sao lava i ai leoleo, ae fai le moliaga. A le molia ma loka loa, o lona uiga e uma le tausaga lenei o tatou o ai lava faapea. Ia, i le agaga faaaloalo Asiata ma. Ou faalogologo atu i le matou lea foi sa i ai le saunoaga a Moe Faauouou. Ia. Lea sa agai ia Tuilaepa ia aemaise foi ia tulaga foi lele tau maualaloina o lana galuega. Na ou vaai la i le kilipi lea na aumai i le faiga e limogi o moe faauouo. Fai mai o le le mafaufau, o le tautala itiiti, tagata matua, o le le lava o lona poto, faauilavea lea. Ua lau faauilavea lea, ona ua tali, e leai se leaga o le tali a le Minisita. Ia te au e leai se leaga. 100%. Ae lea foi na faaauau lau tala foi lele, Tuilaepa e le kea Tuilaepa i le Ao o le Malo, e le kea i le Palemia o Samoa, e le kea i le Faamasino Sili o le atunuu, e le kea i le Fofoga Fetalai. O le mea na fai atu ai, ua i ai le matou Tuilaepa, po o le a lana mea e fai, e le mafai e se isi ona tago ia ia. O le anava fou lea lea ua aumai nei e le HRPP i le taimi nei Vui ma Leiataua. O le latou manulauti lea lea ua talai. O le le mafaufau i le toeaina, o le tautalaiti i le toeaina, leaga o ou moliaga foi ia lea na ou maua mai i le taimi o logo, o moliaga ia lea ou te faalogologo na na tau fai e logo ia te au. O le tautalaitiiti ia Tuilaepa. O lea la ua ou vaai atu, manatua e ese le latou manulauti na taualaga mai le paeaiga lea na tea nei. O le latou manulauti lea na taualaga mai ai fai mai, o le faigamalo solitulafono, o faigamalo a le faleie. Ua fiu e fai le taufaaleaga lena, na ona atili ai ona alolofa le atunuu ma talitonu i le FAST. A o le muaau la lea ua sau ai nei le latou faalauiloa pei foi ia o faalauiloa o pisinisi. O lea la ua sau loa i le mea lea foi na tou silasila, lea foi gagagaga ai ia le Vaimutu, ia le toeaina lea o Ligo. Lea gagaga ai le toeaina lea. Upu e tasi. Lea ua gagana uma ai lava. Lea foi e uma tatou mei atu, lea foi ua gagana mai ai Valasi. Leaga tasi lena mataupu tatou te afe atu i ai. Lea ua gagana mai, e oo lava i le talanoa a Valasi agai i le faipule ua avea ma tama o le itumalo, ua tusilima i ai le itumalo o Vaisigano 2 e ave ia Motopuaa le faatuatuaga. O lea foi ua sau ai le agava ma le talanoa lea, o le vaai maualalo foi lele faatamatama ae faamaualuga ai le... Ua silasila foi la oe i le talanoa lea ua sau foi ma Limogi. Ia. Tusa pei o se latou Agavakau. Agavakau fou lea lea ua aumai. Ae o le leaga o le agavakau lea, leaga o le agavakau la lea lea la a toe turn ai loto o fanau i matua, pei o afioga a le Atua. Lea la e faamata e le o tulou ta te le tau fai atu o le magufeai ma isi mau faatusatusa leaga o afioga a le Atua. A leaga o lea fai mai, o lea la a oo mai taimi o le a toe, ioe, o le a turn ai ma liliu ai ia a, o le a le ava ai. Faamata o lea ua omai ma le tuaiga manulauti lea e faatupu ai le vevesi. Aua leaga o lea la la avatu la la manao le toeaina e taeaofa'i atu e ia mo toeaiina ma loo matutua, tulou aga i nisi o toeaiina ma loo matutua o lo o latou mau pea le toavae. Ae faasau le toeaiina talanoa lea, tautalaiki, e le iloa ni paupau, tulou le faafofoga a le atunuu, laulalago. Lea la lea ua oo i Minisita, ia se vaai la le talanoa a Limogi ia, ua matua tuumaualaloina lava le tofi Minisita, ae manao e ifo mai Minisita i le toeaina ua le toe avea i ai se faatuatuaga a le atunuu. Maiga le tofa Vui. Muamua, afai o se upu lena a Limogi na fai, ua tatou vaai la i le mea mo le faavalevalea i gā tetele o le mo le tagata. Faamolemole e le, e tou te le i o atu i le Palemene e fai ai ni outou fefaaloaloaiga. E le o lena, na tou o atu i le Palemene ina ia finau ia se manuia o Samoa. O le fesili, o manuia Samoa i le mea lea la tou te fai? Leai. E manuia Samoa i le mea lea e a foi e a foi e uga'i mai e le faigamalo, ae le manuia ai Samoa i la outou mea lea e fai. Se a faalogo atu lava e pu mai le atoato e le fetaui ae fai lava. E le o fia faalogo Samoa i ituaiga tala na. O a pau lava le mea a outou lea e fai, o le faaoloataua pe a na ou fai atu, ua tatau ona molia uma ia le saofaiga a le HRPP, leaga o le faaoloataua o lou faia o auala ina ia faapea ona liliu ai tagata mai le mea amiotonu i le mea le sao. Lea la ua liliu nei tagata ua against i le Malo. Se na o le toa-14 outou lea na le e i la outou itu. Po 14, 30, le saofaiga la e saofai. Faafefea la ona faatusa la outou 14 i le 30 o a foi o itumalo. E oo foi lava i le SAP latou la lava e toafimalie lava, ona o la e latou te talitonu, leaga o le mea lea lea sa taumafai mai i le taimi ou te tu mai ai. Ia tailo i ai po o le a nisi o latou lagona, a o le upu moni lava, HRPP, a o le toa-14 itumalo na ia te outou. O le 30 ma ona tupu, e le o ia te outou. A o lea o le a outou taumafai lava ina ia gagau lava ia ma faatosina atu le atunuu i le mea lea, upu moni lava, ia, ou te le fai atu. O le tala moi lava, ua uma lo outou poto aoga na outou omai ma outou, uma ma le atamai pe afai sa i ai se atamai sa ia outou mai le Atua, a ua na o mea valea ma mea toilalo lea tou te omai ma outou. A ua tau lava ia te outou, ua taloka uma outou. E le o afaina ai fua ia faipule la e latou te le o gagana, ae afai o le gagana lea lea e gagana mai ai, pe o le saua limoni lea e taua, lea e te taua Asiata. Ah, lock him up. What's left? Enough is enough. Faaaloalo. Malo faafetai. Faafetai i le tofa tatala i lau afioga Vui. O lea te saunoa Leiataua, ae ua alu lou mafaufau i le i lona le mafaufau sa fai foi ana folafolaga i lena malaina le faafofoga mai Vui. A o le upu lea ou te tau tulitulia, o loga lalaua o le tautalaititi o le Minisita ia Tuilaepa, ae le mafaufau i lona tautalaititi. Tulou, na fai i le afioga ia Vui. Pe afai o talanoa, leaga o la e talanoa i tausaga. Oi, mo mai. O i lea tou te fai atu ai, sao lelei le faaiuga o le faatofalaiga lea na saunoa ai nei Vui. Ua uma le poto na aoao ai ma ave ma kigaina ai matua e faaaooga po o le Malo e faaaooga. Ua aveese e le Atua le wisdom sa aumai e faatautaia ai ma faapalepale ai ma fekala'i ai. Ae ua matua faaali mai ma matilatila mai le mea pei se faasevaseva lea ua... Le a le uiga ua ou fai atu ai nei tala? E uma ona pepelo i le isi mea, ae toe sau toe maua atu ai i le isi mea. Na uma ona fai le faalemafaufau ma ana saunoaga fai foi ia Vui. Ia lea na tatou fai atu uma ia. E iloa pe tupulaga, tulou lava, e auga tupulaga Vui ma lou tama ma lou tina ma tagata matutua o auga tupulaga. A lea la ua talanoa, a o le talanoa ma le saunoaga a le Minisita, e le se talanoaga ni vao ni tausaga. E lua lava vaega taua na mamafi i ai le saunoaga a le Minisita. Muamua, a ta o i le nonofo faaleaganuu, vaai le manino, ia leaga e faigata nei mea leaga e le malamalama, e valea, e le iloa se aganuu. O le tama lea, e matua lipi ona malamalama i se mea e tau o se aganuu. Le ala foi lena a tautala, pei e tau pisipisi ma tau laoa aua leaga e le malamalama, e le e oo foi i le tautala e le iloa fai se upu faa-Samoa. Ae lua vaega na saunoa i ai le Minisita, o le faaleaganuu ma le va faale-Malo. A ta o Tuilaepa i le faaleaganuu, tulou lava, ia leai e le tulagiu ma tulaga uma, e faalogo uma le mea e fai atu ai Lufilufi, leaga o Lufilufi o le matua i le aganuu. Ae a omai foi i le Malo, e le faalogo atu se Minisita i se Taitai o se Itu Agai ma ni tou Itu Agai, tou te faalogo uma mai i le Minisita ma le Palemia, tou te faalogo i le Malo. What's wrong with that? E leai se mea sese o lena mea. What's wrong with that and what's evil with that? E leai se mea leaga. E ai ma se ma. Asiata. Ia, saunoa mai. Asiaka ma Leiataua. Ia e leai se isi e tio i se tama. Leaga ua leva ona fia oo i le tofi, se tofi Minisita, ae le i oo lava i ai. Na te le i iloa la le superiority o le mea e tau o le Minisita o le Faigamalo, o le Minisita o le Kapeneta e sinia ia Tuilaepa ma lana Itu Agai. E le fai ai o tonu o le atunuu e fai i i. Pe na ou fai atu ai, se faavalevalea. Ana poto ua iloa, ua iloa ona faavasega le le fetaui o ona laugutu. A o le faalavelave, leaga e ta te le tio la, leaga e le i oo lava i se tofi Minisita, la ua sau nei lava ia ai foi ia Moefaauo la ua pai i le tofi Minisita. A o la se pe sa taulagi ea faapea e tulai mai loa le faigamalo o ia le Minisita o Tupe po o le a le tulaga e pei ona i ai. You know, sorry lava se mea, a, toe sau le isi tatou taega tiniapa. Ma ia e iloa lelei lau tala le a fai atu Limoni, e le tutusa matai. E le feagai le Toleafoa, o le Vui, o le Tia, o lou matai. A lau fai atu sao ia oe. Aua e te lagalaga mea e te le taitai ona e oo i ai aua a e tago e faafetau ia e le fetau. Aua e te osooso i Minisita o le Kapeneta leaga e te le i pai i ai. Ifo sau, a ua le maua se a foi se mea o se mea kuikuigifo foi lele, ia faki ai se launiu e, se kuaniu e. Pau lava lena o se mea ke faia. Ia ma fai loa le upu lea e masani ona fai, na o le shut up lava. Le agaga faaaloalo avatu Malo faafofoga mai e faafetai. Samoa. Faafetai i le vaega o lea ua aumai e Vui Leiataua. Ou te iloa tasi lea loto tiga o lo o nofo ma le ulupoo lea. Ona e le gata ua faasalavei Laaulialemalietoa e laveai Samoa, ae toe toso ai e Laaulialemalietoa ma le taofilima o lona fia Minisita. Ke iloa, o le mafuaaga lea e pei e always a, it's an unforgiving a, e le mafai ona faamagaloa, leaga ua matuai maua kaikai ai i i, ua le pai ma le toe tofo i se tofi Minisita. Ia, ou te iloa, ua alaga lea foi na gata i lana sui Minisita e avatu, e atamai ai Rico lele, a. Aua e leai se aoga na fia laulau ai ni ona poto. Ia, ae vaai atu Tuilaepa i le tofiga o le Kapeneta a Tuilaepa, e poto ai lava faamasani a Rico ona iloa le alii lea. Ia, vifo loa lea, vifo e fai ma solo-vae, aua o le mea lena, vifo e fai feau a tulou, e vifo e faatonu e Rico. Lea la e niniva aua ou te iloa, ia, e ta te le tau fai atua. Aua foi ne i galo sa ou i i tonu lava i le taimi na sau ai tua faila foi e pui. O lea ou te nofonofo ma faila foi e lea na matuai fai atu ai e le ET Live ia lena foi Minisita i lena taimi. O lua maua mai foi faila o le palagi foi lele. Yes, yes, yes. Ia o le ofisa tonu lava lenei o le Blue Wave TV na fai atu ai, na fulu mai ai faila na. E le o iloa la e le ulupoo lea, o lea ou te iloa. Ae vaai la tatou i ai. A, la e faapea lava ma akaaka i se kama o Afamasaga Rico ia lena ka. A le taimi lena e Minisita Rico ae sui Minisita na ia. Ua vaai tatou i ai i le malie o nei tagata. Le ala la lena lea matuai kiga le loto tutulu ai ma le faleoo. I ila ai ma lona poo. Ua matuai kiga ia le loto i le Laauli a le Malietoa, leaga ua toe crash lava lana party. Ua agai ai lona mafaufauga, e uma ona pigi ana mea na muamua ona pigi, ae faapea e sao mai loa le HRPP, o ia lea la drive ina le Matagaluega na, leaga ua lapelapea uma le igoa o Afamasaga Rico. Vaai. Ae silasila, leaga o le Atua e silasila, e aki le silasila. O fea nei ua fai i ai? Fea ua fai i ai? O le mea na fafau, ia e toe tāupeupe ai. Ia ua fai aega ua eli, eli, eli sina mea. Ia ae uma aega ua le sogi. Ua le sogi se Minisita. Ia ae na o le sau au au atu i i tulou, sau na o le faakeletala atu i i i le a. Ia, pau ai le palota a Rico ia, Afamasaga. Ioe. Ia ae le o iloa lava e si toeaina na o latou a, o latou a. Vaai, vaai, toe ulu lava e le isi, o le a le tala lea e fai e le au malisi? Toe ulu lava e, toe ulu lava e le isi malisi le isi. O mea la na, na o mea faufau lava ma mea elieli a Vui. Asiata, o la e galo i si tama. Mafuaaga e le faa-Minisita ai e ai foi e Tuilaepa. Ua iloa lelei lava e Tuilaepa o le matua paelo pao vale lava pe afai e aumai faa-Minisita. O lona uiga e kiga ai taliga mo le soona pao vale. Ia, o le mea lena. Onosai mai se i e Minisita, pe a faapea e te le toe fai, e te le toe tu mai i le palota, le isi palota, Ia, ona e alu loa lea e te Minisita foi lele as a Minister of what? Minister of a devil's church. Yes. That's what you're good at. O lea la ua iloa le, o lea ua ou iloa le, e manaia lea, e, leaga e moi lava foi le Devil's Church a Vui. Ae manatua mai foi uta i Tafaigata i aso ia, matou te iloa foi o Tanumalala e i ai mea e tau o matai. E i ai mea o matai o potu. Aua leaga o lele ua tatou talia uma le suesuega o le forensic audit lele a, lea la a toe tagolima i ai le tamatoa mai Vaimauga lea o Pauga Talalelei a, Teo Matavui. O lea la la a fetagofi lelei i ai ma le latou auvaa lea ua fili. Leaga e manatua mai a Vui, e taaalo ai nisi, ae aua le taaalo ua laga e silasila mai foi o le mafuaaga na afua ai na lagona e tala lelei Pauga, po o a Pauga Talalelei Teo Matavui. Lea na ou fesili i le nofoa lea i tala atu o Leiataua lea na ou fesili i ai. Po o le fea pe ua leva ona plan e alu e faipule, e manatua mai. O fea foi le nofoaga lea na osofia ai le tamaloa lea na ona maua ai le faaaliga o ia la e tatau ona alu i le mea lea. O fea, o fea Leiataua e manatua? Ioe. O fea? O le fale o le mauga, le mauga o Ieova. Tonu o le malumalusa. Vui, pe ana ta fai atu, e leai e tatou e faaaloalogia uma ekalesia. A o totonu o le malumalusa, na maua ai e le Minisita lea, ia a leai le taitai na Minisita o la e sauni, na fai mai ia Pauga, o le taimi na alu e fai ana sauniga, tonu o le malumalusa. A o ia ia i nei mea o polokiki e mamao, mamao, leaga o lea ou te malamalama, tasi lea aiga mau oloa fai pisinisi ua leva i totonu o Laulii. Latou faleoloa lea e faasagatonu a le falesa Mamona. Tagata ua iloga i fai pisinisi, so e le moomia, he did not need that. Ae ua mafua ona ou tago e koneki, leaga o lea e taaalo loko leaga mai le itu lea, ae galo, o le fast, o le pati na faatuina e le Atua e avatu ai tagata ia, e saili le amiotonu. Ia silasila la, sau lava pauga i fai lana tautinoga, o totonu o le malumalusa paia o le Atua, na ia maua ai le lagona lea, o le a ia alu e talia le, se i alu e vaai pe i ai sona sao, o upu lava ia mai so'u alu se i fai, pe i ai so'u aoga mo le Malo o Samoa ma nei mea tutupu. A lea ua tuu i ai e lead le... A lea ua tuu tonu i ai ma musuia le Palemia. Tuu loa i le tagata nga lea lea na ou tago valaau i totonu o le malumalusa. Sau e sau leaga e tatau ona sau, e fai ma le fefe, e fai ma le matau, e fai ma le faamaoni. Leaga na ou valaauina le tagata lena. Vaavaai la tatou i ai. Ia lea la la tago faalelei i ai ia tulou le, ia ma nisi o le latou auvaa o e ua i ai le tomai faapitoa. Le ala la lena lea ua ou fai atu ai Vui, e manaia lava Tanumalala aua e fai mea na o potu mo, e fai mo matai o potu ma mea o faalava. A ua le Minisita i le mea na manao ai, a o le mea sao lava e foi ai, e tatau lava ona alu e matai. Aua ou te iloa, o i ina foi e i ai le faataua o lea ituaiga matai e matai ai, vaeatu lava mamalu ma, ia a o le ituaiga ia, o i ina e tatau ona alu i ai e faataua i ina lana, ioe, e toe fotuai mai ai lana leala i le pule, e toe tautua mai ai i totonu i i. Ia, atonu e sau ai loa i fafo ua matua lelei ma salamomoni a lau Afioga Vui. Ia lena tonu lava la, ioe. E lelei pe a salamo ai, ae leaga pe a faakekeleina ai. E fai lau tala, e fai lau tala, ou te manatua le, ia le, ia tala i le tama foi lele, e alu atu o la e fai lava siisiiga a ola ni tino o tagata o maso ma, a. E alu atu loa lea fai ai, e faapefea na avea ta ita ma tagata e lelei le siisii. Ae fai mai, o maso, o maso. Ia, ae ua keke'i le aualii i le tago o le tama, o le tama e leai, e tago atu e leai ni maso, ae fai atu e se i, pe mafai ona faataitai, fai mai aua e te tago i te leaga e leai ni ou maso. Ae tago le tama sii lava maofa ai. O ituaiga mea lena. Leaga lea tatou te vaavaai lava Asiata i le mea o le faifai lea e i ai. Fai mai e valea le, fai mai e valea, ia pe a foi o lea e sau ai ia si toeaina lea o Tuilaepa latou, ma Limogi ma latou. Ia, o age lava laia, pe le release maiga le tatou forensic audit, ia ae alu ai le tou solo i o i Tanumalala. Sao lelei. Uma ane na release mai, ae fai mai, taimua lava le taitai, lona lua o lana o le sui taitai, lona tolu o le ulupoo, o faasolo atu ai lava laia lea. Uma ane fai atu, o ai la ni pato o le a agaia nei le Malo? Ia, o lona uiga o ni tamai pato mai e agai le Malo. I le agaga faaaloalo. Ou faalogo atu ia, ou faalogo atu ia Tuilaepa na ou fesili lau tusitala i le suetusi. Sole, ia na lau foi e Tuilaepa ia le laitiiti ma le le iloa foi se mea. Ua sese le tagata lea ua lau i ai e Tuilaepa le laitiiti. A foi la, lena, a foi lea ou te fai atu ai. Ia, e pau lava la le, ae aua la, e sosoo lava tama ia. A le alu atu a a le Vaimauga ioe ia Tuisamau, tali mai Lufilufi latou ia, e le tuumamaina le auvaa lea. E le tuumamaina. A la e matua pisi lava le Minisita ia Fata Ryan latou i le fai le faiga o mea e alualu ai i luma lana ia Matagaluega. Tusa e matua le popole lava Fata Ryan. E le kea mai mea. I le mau gasu le, le, ae na o le faimalaga o le tamaloa e fai vaega ma atinae. Ia, lea foi na ou vaavaai atu, ia o la foi na feiloai mai le tamaloa, ia ma nisi o i latou mai Fiti, le sui Palemia o Fiti. Ia, ae fai mai le taumafataga a le afioga foi i le Minisita. Ia, se taimi foi e avatu e Oscar i luga le ata lea. Ia, a o lena e vaavaai, e pisi lava Fata Ryan latou ia, saoga ia. E i ai lava isi Minisita e kali, e i ai foi isi Minisita, ia, e alu lava ia e sue le manuia mo Samoa aemaise foi o. A le kali Minisita, lona la e pisi i faiga o galuega. Asiata ma, Asiata ma Leiataua. O le tali sao lava o le mea la latou te fai mai, e ave sao lava ia latou, leaga o latou la e tautalaiki, leaga a faatulaga le le a foi le le ia le ia le ia le ia le faigamalo, a, e muamua ia i le Palemia, Sui Palemia, sau i le Kapeneta, sau i Minisita Lagolago, faatoa pai loa lea i le Taitai o le Itu Agai ma faipule o le, o le, o le, o le a foi o le Palemene. Mai la ia, o la la ua toe nofo lava latou, ia, tusa o le mea tonu lava lea e tau o le, o le, ua, ua, e sao ai le fesili foi lele a le faifeau lea na fai i le loia. E vaai, ua e vaai i lou faiai? Fai mai le, fai mai le loia, e leai ou te le i vaai i lou faiai. O le faalavelave, e faapena la tama ia. Seiloga e fai ai le kalaga. Ua tou vaai i tou faiai. O le mea lea, a le matou te iloa atu lava tou faiai e pisipisia outou faiai. E na mea tonu lava lea e tupu. E ave le upu, a la ua faagagaga e le Atua ia le upu ina ia toe foi tasi, toe foi lelei mai lava le upu ia latou. Leai, e le o Minisita la e tautalaiki, o outou tou te tautalaiki, leaga a faatulaga mea o faigamalo, ia o le tulaga lena. Palemia, Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, faatoa lavea atu ai le Taitai o le Itu Agai. Ia silasila, o le fesili la ia oulua, o ai la lea e tautalaiki? Leaga o le polokiki lea tatou te talanoa i ai. Lena. Ia, malo faafetai. Faafetai ia Vui o se le ata lea na ou fai atu ai i se feiloaiga. Ia, o lo o faaauau lava ia galuega faatino a le Afioga i le Minisita o Turisi, o ia foi o le Minisita o le MCIL, o ia o le Minisita o le ACC, oka oka ni portfolios. Ia, lea sa latou feiloai ai ma le Sui Palemia o Fiti, e le gata i lea, ia o le Minisita o le Housing. Ia, faafetai foi i ai. Tatou meai mai. Asiaka, can I, Asiaka, can I request something? Saunoa E fai atu lava ia Ryan faamolemole o ia ia i ka tatou tama o o foi o Misa. E tuutuu mai se tatou vaavaai se tatou vaai po o fai ni se vae o le tatou tama. Se tutu mai tuga le tatou ata. Se i mai la le ata le se tatou vaai atu po tole e sao ali o le tatou o le tatou O le tatou Minisita alii la le futi mai lalo e leai ni se evae alii. O le kama e pei a, o le kama, o le kama e pei a o kupu o la efi. Ia, sao lelei. E le, e le, e valea, e valea e fai ni se, e fai ni se evae. O le fea, fealuai le Minisita lea i totonu o le atunuu. E fealualuai a faapea, lea la ua fai atu ai, ia silasila la Samoa i ai. Ou silasila la outou. A. Ia lena, le sili ua lua iloa le secret na i kama lena, a. E tau mai i ina, o le tagata e gaugau i le tautua ae le gaugau i se i ni mamalu. Amuia, amuia ia lona itumalo. Ke faaamuia au i le itumalo. O ai foi o Sagaga 2. Sagaga 2, amuia outou o lo o outou mafuta ma se tama fanau e le fia tagata iloa. E manao ia pei ia ola e pei o outou lava ma tagata vaivai. O le tama, o le tama lea e ona le faletifaga foi lea o le Starlight lea sa tatou tu o i ai i aso. Ioe, a mo Michael Schuster. Tama le tama lea. E pusi maka tulou vaeane a le faafofoga mai vaeane le afioga i le Minisita. Ae a savalivali, savalivali lava i lalo e leai. Ia, le agaga faaaloalo. O le afa, o le afa kasi, o le afa kasi e savali i lalo e leai ni se evae. A o le tagata e fai pisinisi, o le tagata e a, ia a o faataitaiga e e iloa ai e maualalo a o la e feoai ma tagata soifua aemaise o nai tagata e leai foi ni tupe e faatau ai se evae ma tulaga faapena. A. Tatou o tatou me'i atu i le tapenaga o le palota, tapenaga o le palota laiti. Safata muamua, ia aemaise foi ia o si o matou itumalo ia Vaisigano numera 2.